Riturri te saluta I love you Ivan Fiori Oh Greg Jackson Dai cazzo Dai da vicinarci Dai cazzo Dai cazzo Dai cazzo Dai cazzo Dai cazzo Dai cazzo Giovanni tagli Guardalo Dai cazzo Girati Supercolpo Ah mi prevedo Irikan Vieni lisa dopo eh Dagli S'è morto Schiaccia X Supercolpo Greg Ah mi testa Dai guarda che ha tempo il supercolpo Non l'ha capita Eh ma te cazzo io il supercolpo Eh ma te cazzo io il supercolpo Eh no Se illumina la spada Nooo Eh Jedi Oh A fondo Oh Sprucciatissimo Greg Ah parandolo Oh Oh Vai Che figa Pendente Non è bello quando in aria a fondo sta Super il culo No Dovete Davanti mosche Dovete darvi Colpo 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 Ma che male Che bruttine mori Che bruttine mori Oh Oh Eh che scudo che ho Eh Fingo a cazzo Molto Passi Agni Che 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 Che